Ibá Rohingya Vision News. Aijja 17 tarík Marc 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Manúic góna sensasor sual juwabor uore honíkkaye karwai gorí nofaríbou. Aiyédde manúic góna sensasot Rohingyare pabondi lagaibálla hortal. Mongdor uttore Ludaingot hótara moksod loi goillé dé oinno somajor osin manúic duizon foijjé dórat. Hóboror kúlasa. Géilla háilla ek kep Dhapaingor modorasar mazé Arakan State Police Commissioner de District Immigration Officer U Win Nainge Rohingya murubbi ókkol loi boirók uggúa goijjé. Boirók ibár mazé U Win Nainge sensasor babote sensas hoóde ibá decór manúic gone dé 10 bosór baade emmatta emmatta manúic góna sensas ibá goré. Bormár mazé geillé 1973or mazé de 1983or mazé goijjé. Ehón 30 bosór baade ar matta gorédde iín buzáiye. Ar sensasor mazé fottí zonottí gola foribóu ar decóitta ókkolor behétor mouka ziyán Bormár hókumote gorí zar. Ar sensasor mazé 41cán sual asé dé iínoré háñsa háñsa juab diya foribóu buli yó U Win Nainge hoiyé. Ziyán háñsa yían háñsa juab diya foribóu, gollot gorí nofaríbou buli yó hoiyé. Ar Bormár hókumote sensasor woktór mazé honókkan mamela noóibálla de cántir sáte de kamiyabir sáte furaibálla iccá asé dé yíano zahér goijjé. Zodi honókkan mamela óile ar matta sensas 10 bosór baade goríbou dé ibálla soñi táka foribóu dé yíano hoiyé. 41cán sual iínor juab azadir sáte dibar ijazot asé, honíkkaye iínor kélaf karwai gorí nofaríbou buli yó U Win Nainge buzái hoiyé. Ziyánolla Rohingya somaj ókkol honó dhor sára sensasor mazé bák loi faribóu. Boirókor mazé sual juab goríbálla de solla mocuwara goríbálla yó wokto diyé. Aiyédde sensasor mazé fusár loibóu dé 41cán sualor babote Rohingya fara ókkolor mazé ze manúic une sualor babote hoói nofaré, ítara dhoradde yíanolla ítararé buzái faribóu né buli Rohingya ókkolor torfótti sual goijjé dé yíanor mazé U Win Nainge ijazot diyé, yíanor mazé kobul ó goijjé. Rohingya ókkolor torfótti aiyédde sensasor mazé koumir nam Rohingya buli hoiyéne di faribóu né fusár loiyé dé yíanor juabor mazé Bormár hókumote rejistar goijjé dé endilla koumolla kód nombor di raikké dé iín di faribóu. Ar zodi oinno buli hoiyéne 914 asé, íbar mazé rejistar nógoré dé koum ókkolor nam sailé íbar mazé di faribóu buli hoi juab diyé. Ar Rohingya ókkolor torfótti Bangali noó dé yían, ar Bangali nam leká dilé yían kobul nogoríbou dé iíno hoiyé, ze Rohingya koumottí bout sabut ókkol asé dé iíno U Win Naingoré buzái hoiyé. Aiyédde sensasor mazé zodi Rohingya buli hoiyéne kúla hala azadir sáte lekí faillé honókkan mamela noóibou dé yían U Win Naingoré buzái hoiyé. Yíanor juabor mazé ziyán lekíto mone hoó, yían kúla hala azadir sáte lekí faribóu buli hoi juab diyé. Ar honókkan karwai nogoríbou dé yíanodde honókkan nodhoraibólla yó hoiyéne buz diyé. Bormár fura raijjot manúic góna sensas goríbou dé woktót oinno koum buli hoiyéne kód nombor diyé dé íbar mazé Rohingya buli hoi nolekíbálla, ekkafedde oinno nouwan thaunor mazé oinno somaj ókkole geilla háilla hortal goijjé. Hortal goríyene oinno somaj ókkole Bormár sensasor komishonoré dorhás goijjé dé ki, aiyédde sensasor mazé kód nombor 914 diyé dé íbar mazé Rohingya ókkoloré ítarar koumi nam lekíto hoiyé, lekin Rohingya noó, Bangali buli hoiyéne lekíbálla hoiyé. Zodi Rohingya buli hoi lekíle ainda Bormár hókumotor mazé haní aibóu dé yíanor hótora asé buli yó hoiyé. Rohingya hoóde nam yían oinno somaj ókkole kobul gorí nofaré dé yíanolla Arakanor mazé oinno somaj loi Musolmanor mazé fozzat óiye buli yó hortal goijjé dé inti ekzone boyan goijjé. Geilla háilla hortal Arakanor 10cán thaunor mazé fúañti goijjé. Mongdor bor rastar mazé yó 500 lóti oinno somajor maincé hortal goijjé. Mongdor mazé Hórtal goijjé dé ítara muúntu gura fuain raikké, mazé miyala fuain raikké, fisottí morot fuain ókkol tákiyene hórtal goijjé dé. Ze hórtal uá goijjé, íba hórtal goijjé fán no, takot daháiye fán óiye, zibáye Bormar hókumotor kélafot zaibar andaica asé. Zodi Ruáingga ókkole nizor koumi nam Ruáingga hoói leká dile sensasore uddá hórtal goríbou buli hotá neillé. Ítarar iccá ítara zahér gorér, lekin Ruáingga ókkolor iccá ziyán asé yían Ruáingga ókkole gorí zaibou. Gélle raitta Mongdor uttore Ludaingot honókkan bura moksód loi goillé dé oinno somajor manúic hodúnore húñciar ói táikke dé farailla ókkole dóribolla kucíc goijjé, hodún dáiyoi inti duizon dórat foijjé. Dáiye goi dé iín farar baáre umbar icát goliyene gaib ói giyói. Manúic iínottí lamba kiris edde furat dibálla modot goré dé sasaman ókkol asé. Dórat foijjé dé duizonoré fulic matái gosái diyé. Farailla ókkole húñciar gorí baháduri daháiye dé yían tarifor kabil óiye, endilla oinno fara ókkolotó húñciar tákon bicí zoruri buli hoói murubbi ókkole Ludaingoré misal daháiye. Húñciar tákonot honókkan nuksan nái.